Halo bosku, saya mau unboxing HP Friend jadul yang stok lama, yaitu Friend ZTE. Ini kondisinya masih stok lama. Belinya lewat Shopee cuma seharga 30 ribuan. Sudah dapat stok lama. HP ini keyboardnya nggak bisa berfungsi, cuma sedikit yang nggak bisa berfungsi. Dan untung unboxing yang ini. Mari kita buka. Oke. HP-nya, ada brosurnya, dan nota pembeliannya. Panduannya, ada baterai, sudah kembung banget. Nggak dapat kartu friend-nya sama sekali. Nyala. Logonya logo CT bukan friend. Kalau yang C169 logonya friend. Mari kita ambil kartu fleksinya. Telkom Fleksi. Dari Telkom Fleksi. Telkom Fleksi ini dari Telkom Indonesia. Kita nyalakan lagi. Masih belum sukses. Coba kayak yang lainnya aja. Saya ambil friend yang produksi ya. Kita skip aja nih. Setelah pasang kartu smart balance, saya
Ya agak susah. Hah. Kan belum di unlock. Coba kayak harus smart. Ambil yang aja nih. Ya sudah pakai kartu smart. Smart. Masuk ke menu. Oh, jelek. Coba. Oke, saya nunggu cas aja deh. Kita lihat startupnya HP Friend GTC 300. A few moments later. Setelah dicas, ganti kartu lain. Smart Friend. Udah. Oke, video ini saya stop aja deh. Dadah.